Mau di apa ya? Mau diperiksa. Abang sama adik lagi sakit. Mami lihat mami ini gara-gara api Batuk apa? mereka ini Mami batuk. gara-gara api apa? Adik. Dia tuh lagi batuk. Kalau abang sudah berapa hari batuk. Kalau adik baru tadi pagi guys. Jaga kesehatan ya guys. Cuaca lagi nggak baik nih. Ini abang batuk. Aduh, ngeri banget batuk abang. Abang binti anak. Mami, Kalian adik. jangan main HP terus guys. Mami. Abang itu padahal sudah ngurangin main HP. Dia tuh main HP itu cuman Sabtu Minggu. Ternyata dia bilang matanya tuh digigit semut waktu tidur. Mami, apa ya? Adik lupa bang. Aduh lupa. Kenapa ya mami kayak nggak semua? Mami, pipi abang 3 pintikan. Pipi. Tujuh bang. Aku ngajak kalau banyak aku abang udah. Ini mukanya kayak agak sambungin. Itu tikus. Kita tunggu ya mereka dipanggil dokter. Kita lagi antri nih. Ayo. Tunggu sabar.